Non malom Diphu rongsopi Sri Mangal akulat Nishan Jain arloso alam ke soluk sodak pen chethangplup. Kachethangplup alamthe Nishan Jain so arloso pen sai langno kachoklem ahut Paul Terang lapen alangli ri asangho Rakesh Terang atum thekdunlok pen Sri Mangal akulat ahemphu abang kachepajokji aphan pura thana along lamhoi pidamdet pen ajok Paul Terang lapen Rakesh Terang alanglitum case kedokok pen ajok methang ahem arit che-osi kedo kedam kachinidundedet ajok asarpi lapen asarbura pherangke atum athengno keduk kesung alamthe kachethan alamthe arju-ik sinang. মানে 11 তাৰিখ দিনা ৰাতি আমাৰ ঘৰত পুলিচে বেৰ ভাঙি সোমাইছে। কিন্তু মই ভবা মতে পুলিচে আমাৰ ঘৰত দিনত আহিব লাগিছিলে। দিনত আহি ভালকৈ আমাৰ লগত আলোচনা কৰিব লাগিছিলে, কথা পাতিব লাগিছিলে, বা ওমেন পুলিচো লগত আহিব লাগিছিলে। সেইকাৰণে আমি পুলিচৰ মানুহৰ কাৰণে অলপমান বেয়া পাইছোঁ আৰু ধিক্কাৰ দিছোঁ, মানে এনেকৈ যাতে ভৱিষ্যতে নকৰে কাৰো ঘৰত এনেকৈ। কাৰণে মই পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্টকো অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰক্ষী গৈছে? হয়। মানে কি দুৱাৰেদি আহিলে নে কেনেকে আহিলে? নাই, দুৱাৰেদি নহয়, মানে টিঙৰ বেৰা আছিলে, গেটটো তলা লগা বন্ধ আছিলে, টিঙৰ বেৰা ভাঙিহে আহিছে। আৰু আহি পেলাই কি কৈছে? আহি পেলাই আমাৰ ল'ৰাকে বিচাৰিছে, ল'ৰা বিচাৰিছে, ল'ৰা ক'ত আছে সুধিছে। তেতিয়াত আমিতো ল'ৰাৰ লগত কণ্টেক্ট কৰিব পৰা নাই, তাকতো লগ পোৱা নাই, তাৰ মোবাইলো বেয়া বুলি কেইদিনমানৰ আগত মোক কৈছিলে, সেইকাৰণে তাৰ লগততো কথাই পাতিব পোৱা নাই আমি। ল'ৰাৰ অপৰাধটো কি বুলি কৈছে? ল'ৰাৰ অপৰাধটো মানে কোৱা মতেতো, মই সুধিছোঁ কি কৰিছে মোৰ ল'ৰাটো, কয় পিছত গম পাবি, এনেকৈহে কৈছে মোৰ কাৰণে। যোৱাৰ সময়ত কিবা কৈ গৈছে নেকি বিচৰাৰ নামত? কৈছে যে ল'ৰাটো তহঁতি যদি বিচাৰি আন আনিবি, যদি আমি বিচাৰি উলিয়াব লাগে গুলী কৰি দিম, গুলী মাৰি দিম, এনেকৈ কৈ গৈছে। কোনে আৰু কৈ গৈছিলে এই কথা? সেইটোতো মাৰাক, মাৰাক বুলি কৈছে, নিজে কৈছে মই মাৰাক হয়। মইতো চিনি নাপাওঁ কোন পুলিচ কি, আমাৰ থানাৰ লগত কোনো যোগাযোগেই নাই, পুলিচৰ লগত আমাৰ কোনো সম্বন্ধ নাই। সেইকাৰণে মইতো আচৰিত হৈছোঁ, কোন অ' চি ছাৰকো নিজে চিনাকি দিছে, মইতো থানাৰ পৰা আহিছোঁ, অ' চি হয়। আৰু মাৰাকেও কৈছে মইতো মাৰাক হয়, এনে নিজে কৈছে। তাৰপিছত আপোনালোকে থানালৈ গৈছিলে নেকি? গৈছিলোঁ, মই থানালৈ তাত গৈ কি গৈছিলোঁ। ক'লে আপোনালোকে? থানা গৈছিলোঁ, থানাতো অ' চি ছাৰক লগ কৰিছোঁ। অ' চি ছাৰৰ আগত মইতো কথাখিনি কৈছোঁ, ছাৰ মোৰ ল'ৰাটোতো গুণ্ডা বদমাছ নহয়, এনেকৈতো নকৰে, তেনেকৈ কৈছোঁ। এতিয়া ছাৰে মোক গালি দিছে, বাঙালী মিয়া নিচিনা কথা নকবি, বাঙালী মিয়াইহে এনেকৈ কথা কয়, আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহে এনেকৈ কথা নকয়, এনেকৈ মোৰ কাৰণে গালি দিছে। থানাটো আকৌ মাৰি দিয়াৰ কিবা? অঁ, থানাতো কৈছে যদি তহঁতৰ ল'ৰাটো বিচাৰি তহঁতি নান, আমি যদি বিচাৰিব লাগে তেনেহ'লে গুলী কৰি দিম, এনেকৈ কৈছে। APHLC Mukrang Terang kejapon atengsi don krepho arat BJP asong along kachingbedun. Mukrang Terang APHLC klembang kejapon pen don krepho arat BJP asong along chepa-okdun. Pini niphai krethrok adap porphai kre-isi apor Sarupathar MAC Sangpi Kadom Terangpi Diphu MAC a-residence ahem along Mukrang Terang GB lapen APHLC klembang kejapon lin along don krepho arat atum APHLC asong pen che-osi BJP asong along chepa-okdunlo. MAC Sangpi Kadom Terangpi ahin pensi la don krepho arat atum aphan dengponlo. Alanglilong kacherap kachetodun VDC Chairman Silarson Rongpi, ITC Convener Kamson Rongphar lapen ari sangho atum chetongdun. Mukrang Terang ahin pen MAC Sangpi Kadom Terangpi aphan akero pajirponthulo. Sarupathar MAC arat aphan kachinghon kepachingbarpon thek, kelang pachingbarpon thek lapen Paklangso along kedamtang ahut dolong hemtap kepatangpon thekthedet seta non MAC kikhibom Sangpi Kadom Terangpi dolong kepatangpon thek apot ta kurvangthu pajirpon. Bapuram Terang aphan ning kachethe kave ajoksi BJP asong along chepa-okdunlo pini pen pusi klardak pen pachini Mukrang Terang ahin pen. Kevangji arni anke thek anke BJP asong alongsi jakong horang pen chenglok bidi sore do-an ta BJP asong alongsi chipidunpo puta pherangke atum athengno lamthe chepaklangponthu. MAC Sangpi Kadom Terangpi ahin penta lamthe chepaklangdunlo, kevangji arni penke BJP asong along le klemdun pame non puta than pachinidun lapen kevangji arni government pen nangkepale ason anke kerap longdunpo puta aning pathedun. Pini nelitum rongsi kipen chingvaisi nelitum jo Sarupathar constituency Paklangso Jang-et arong pen Mukrang Terang arong neli masi henlo. Neli ke kedamtang ako abangke neli APHLC mate Bapuram Terang alongsi neli klem bom dam bom kani klem patirpi kechepaduk abanglo. Sitame neli alanglilong ning kachethe kave pen, alangli ta nelitum aphan nangkerap kave pen, ma alangli ta arong ta dak kali, si thang facilities ta nelitum aphan nangkepi lahai ke aphi alam lo, ma rong anta nanglang nangchelang muve. Nelitum non ason akeduk ke nelitum ke so party along kedun thekthe pusi nelitum la rong rup pen kachingvai chingsai si nelitum ladak Sarupathar constituency MAC alangli Sangpi Kadom Terangpi alangli keklem ko-an ne kechepaduklo, lapen mesenlo keklem dam, lasi nelitum ning kangsamsi nelitum non lapu BJP alongsi nelitum ke kadokave chingvai chingrum ta si nelitum punasi cheyukdun, BJP nasi pini pen ke chepa-ok dunlo. Athe alangli Sangpi Kadom Terangpi nelitum kadokave chingvai chingsai si alangli alongsi nelitum kadokave do pen chingrum pen non kevangji an sitame keklem along kedam along an sitame klem pon rapetpo, dam pon rapetpo pusi nelitum kadokave chingvai chingsai et pen nelitum don krepho nelitum adon do lapen amonit bang phlikep ra pho amonit ke nelitum lapu alangli Sangpi Kadom Terangpi alongsi nelitum ke BJP hoi anasi nelitum kedun pensi lapu nasi chepa-ok dunlo. Kedamtang nangli pipi asai lo kedengdun APHLC along ke? Neli ke member chot hapu nata arpu kethe ta neliphan ne pibe. Non abang ke BJP alongsi dodunpo? Non abang ke BJP alongsi neli abang ke arpu ta ho ya ta ho puta neliphan ne pinangne, tame neli facilities ining kangsam pensi bangso rong rup ko-an ne kahelat along nelitum along adelong ham tap puta hotu ko-an ne neli chek ingkhin kepidun nang halaso ahut. Tame non pining pen abang delong nangpatang pilo, nelitum rong anta ning charongsi punasi nelitum ke BJP nasi chepa-ok dun jalo. Deihori Alangroi arai along ingnam raikom asaikhi atum kanghu athengpi kenep. Kedamtang Arkoi achiklo niphai krephli arni anerlo porphai isi ra achitim apor Pranab Te